Je n'oublierai jamais le bruit de la porte qui claque ce soir-là. Ni le rire moqueur de Lucas qui résonne encore dans l'appartement comme une gifle. Alors? Samuel? Toujours pas de copine? T'es pas un peu trop délicat pour les filles? Non. Sa voix, pleine de cette assurance hétérotypique, me transperce plus profondément qu'il ne l'imagine. Et moi? Assis sur le canapé avec mon verre de vin rouge. Je souris faiblement. Parce que c'est tout ce que je peux faire pour cacher la tempête qui fait rage en moi. Paris. En cette fin d'automne 2024. Est cruel avec ceux qui portent des secrets. Les lumières de la tour Eiffel scintillent au loin par la fenêtre de notre petit appartement du Marais. Mais elles ne réchauffent pas mon cœur. Lucas et moi partageons ce 3 pièces depuis 2 ans. Depuis que nous nous sommes rencontrés à la fac de lettres à la Sorbonne. Il étudiait le journalisme. Moi la littérature. Il était le garçon populaire. Charismatique. Toujours entouré d'amis et de conquêtes féminines. Moi. Le discret. Celui qui observe. Qui écrit des poèmes la nuit quand l'insomnie me ronge. Ce soir-là. Comme tant d'autres. Il rentre d'une soirée avec ses potes. L'odeur de bière et de cigarette colle à ses vêtements. Il s'affale à côté de moi. Pose ses pieds sur la table basse. Et commence son numéro habituel. Franchement? Samuel? Faut que tu sortes plus. T'es beau gosse. Pourtant. Les mecs comme toi attendent. Non. Les filles adorent les intellos sensibles. Il rit. Mais il y a quelque chose dans son ton. Une pointe d'agacement peut-être. Ou de curiosité refoulée. Je serre mon verre plus fort. Si seulement il savait. Je suis gay. Je l'ai toujours su. Depuis l'adolescence dans ma petite ville de province. Où cacher cela était une question de survie. À Paris. Je pensais respirer enfin. Mais vivre avec Lucas. Ce colocataire hétéro parfait. Rend tout plus compliqué. Parce que je l'aime. Pas comme un ami. Pas comme un frère. Je l'aime d'un amour qui me dévore. Qui me fait trembler quand il sort torse nu de la salle de bain. Quand il me raconte ses aventures avec des filles en riant. Chaque moquerie est une aiguille plantée dans ma poitrine. Allez. À vous. T'as jamais embrassé une fille? Insiste-t-il ce soir. Les yeux brillants d'alcool. Je secoue la tête. Feignant l'amusement. Pas mon truc. Il éclate de rire. Pas ton truc? Mec? T'es sérieux? À 25 ans? T'es pas un peu je sais pas. Différent? Le mot « différent » tombe comme une accusation. Dans le milieu de Lucas, différent signifie souvent « PD ». Et il le dit avec ce ton mi-plaisant mi-méprisant qui fait mal. Je me lève. Prétexte une migraine. Et m'enferme dans ma chambre. Allongé sur mon lit. Les larmes coulent silencieusement. Pourquoi ai-je accepté cette colocation? Pourquoi ai-je cru que je pourrais vivre près de lui sans craquer? Le lendemain matin. L'appartement est calme. Lucas dort encore. Ronflant doucement derrière sa porte. Je prépare le café. Comme toujours. C'est mon rôle. Le discret. Le serviable. Quand il émerge. Cheveux en bataille. Sourire éclatant. Il me tape sur l'épaule. Désolé pour hier. Vieux. J'étais bourré. T'es pas fâché? Non. Lucas? Je ne suis pas fâché. Je suis brisé.
Les jours passent. Rythmés par nos routines. Cours le matin. Café l'après-midi dans les bistrots du quartier. Soirée où il invite des amis et où je reste en retrait. Ces moqueries deviennent plus fréquentes. Samuel? T'as vu ce mec là-bas? Il te mate? On dirait. Il rit avec ses copains. Et moi je rougis. Mortifié. Il ne sait pas à quel point il touche juste. Un soir, lors d'une fête dans l'appartement, un de ses amis, Thomas, un peu ivre, me lance, toi. T'es gay ou quoi? T'as jamais de copine? La pièce explose de rire. Lucas rit le plus fort. Mais non. Samuel est juste timide. Hein? Sam? Je quitte la pièce. Le cœur en miettes. Dans la cuisine. Seul. Je pleure en silence. Mais il y a ces moments où tout bascule presque. Comme cette nuit d'orage. Où l'électricité saute. Nous sommes assis par terre. À la lueur d'une bougie. Buvant du vin. Il me parle de son enfance. De son père absent. De sa peur de l'engagement. Toi. T'es stable. Samuel. T'es le seul sur qui je peux compter. Ses yeux dans les miens. Si proches. Mon cœur bat si fort que j'ai peur qu'il l'entende. Je murmure, toi aussi. Lucas. Il pose sa main sur mon genou. Un geste amical. Mais pour moi. C'est une brûlure. Je me lève précipitamment. Bonne nuit. Je commence à m'éloigner. Je sors plus. Rencontre des garçons sur des applications. Mais rien ne comble le vide. Lucas remarque. T'es bizarre en ce moment. T'as quelqu'un? Je nie. Il insiste. Presque jaloux. Une fille? Raconte. Je mens? Dis que oui. Pour qu'il arrête. Il semble déçu. Cool. Amène-la un jour. La tension monte. Un soir, il fouille mon téléphone pendant que je suis sous la douche où il l'avouera plus tard. Il voit mes messages avec un garçon nommé Antoine. Il voit tout. Quand je sors, il est assis sur le canapé. Mon téléphone à la main. Le visage blême. C'est quoi ça? Samuel? Sa voix tremble. Pas de colère? Pas encore. De la confusion. T'es gay. Je reste figé dans l'encadrement de la porte. Serviette autour de la taille. L'eau goûtant encore de mes cheveux. Le monde s'effondre. Je ne peux pas bouger. Le silence est si lourd qu'il en devient assourdissant. Lucas tient toujours mon téléphone. Ses doigts crispés sur l'écran qui affiche encore la conversation avec Antoine. Des messages anodins. Mais explicites. Des cœurs. Des projets de rendez-vous. Tout ce que j'ai caché pendant 2 ans. Réponds-moi. Samuel. Sa voix est basse. Presque un murmure. Il lève les yeux vers moi. Et je vois quelque chose que je n'avais jamais vu chez lui, de la vulnérabilité. Pas la colère que j'attendais. Pas le dégoût. Juste de la peine? Je m'assois lentement sur le fauteuil en face de lui. La serviette toujours serrée autour de moi. Oui. Je suis gay. Les mots sortent enfin. Comme une délivrance et une condamnation en même temps. Il pose le téléphone sur la table.
Se passe une main sur le visage. Depuis quand, demande-t-il. Toujours. Et toutes ces années tu m'as menti? Je ne t'ai pas menti. J'ai juste caché. Parce que je savais comment tu réagissais. Tes blagues. Tes moqueries. Il se redresse. Les yeux écarquillés. Mes blagues? Attends. Tu crois que je suis homophobe ou quoi? Tu te moquais de moi constamment. T'es trop délicat. T'as jamais de copine. T'es différent. Et tes amis qui riaient quand on me traitait d'eux. C'était des blagues, coupe-t-il. Mais sa voix manque de conviction. Je ne savais pas. Merde. Samuel? Si j'avais su. Tu aurais fait quoi? Arrêter de vivre avec moi? Arrêter d'être amis? Il se lève. Marche de long en large dans le salon. La pluie commence à tomber dehors. Cognant contre les vitres. Je sais pas. Peut-être que j'aurais été plus attentif. Moins con. Je ris amèrement. Attentif? Lucas? Tu te rends compte de ce que j'ai enduré? Chaque fois que tu parlais de tes conquêtes. Chaque fois que tu te moquais. Il s'arrête net. Me regarde. Pourquoi tu n'as rien dit? Parce que je t'aime. Les mots sortent avant que je puisse les retenir. Je me fige. Lui aussi. Le silence qui suit est pire que tout. Ses yeux s'écarquillent. Sa bouche s'entr'ouvre. Tu m'aimes? Pas comme un pote? Je baisse la tête. Les larmes montent. Non. Pas comme un pote. Depuis le début. C'est pour ça que c'était si dur. Vivre avec toi. Te voir tous les jours. Entendre tes blagues, c'était une torture. Il recule d'un pas. Comme frappé. Putain. Samuel? Je me lève. Prêt à partir dans ma chambre. À faire mes valises. À disparaître. Mais il m'attrape le bras. Attends. Je me retourne. Son visage est décomposé. Je sais pas quoi dire. Je suis pas gay. Tu sais. J'ai toujours été avec des filles. Je sais. Ma voix est brisée. Je sais tout ça. C'est pour ça que je n'ai jamais rien dit. Il lâche mon bras. Mais ne s'éloigne pas. Toutes ces fois où je te charriais, tu souffrais à cause de moi. Chaque jour. Il ferme les yeux. Inspire profondément. Je suis désolé. Vraiment. Je me sens con. Tellement con. On reste là. Debout au milieu du salon. La pluie battant les carreaux. Puis il fait quelque chose d'inattendu, il s'approche et me prend dans ses bras. Pas un hug de pote. Une étreinte longue. Sincère. Je sens son cœur battre contre le mien. Je t'aime aussi. Tu sais. Murmure-t-il contre mon épaule. Pas comme toi. Mais t'es la personne la plus importante dans ma vie. Je pleure contre lui. Pour la première fois depuis des années. Je me sens vu. Les jours qui suivent sont étranges. Lucas est maladroit. Attentionné. Il arrête les blagues. Il pose des questions. Timide. Ça fait longtemps que tu sais? T'as eu des relations sérieuses. Je réponds honnêtement. Il écoute. Vraiment. Un soir, on marche le long de la Seine. Il pleut encore.
Mais on s'en fout. Tu sais, dit-il soudain. Quand j'ai vu tes messages, j'ai été choqué. Mais pas dégoûté. J'ai eu peur. Peur de te perdre. Je m'arrête. Me perdre? Ouais. T'es mon meilleur ami. Mon roc. Si tu déménageais à cause de ça. Je souris tristement. Je pensais que tu me mettrais dehors. Il secoue la tête. Jamais. Mais tout n'est pas résolu. Antoine m'appelle. On avait prévu un rendez-vous. Lucas le sait maintenant. Tu vas le voir, demande-t-il. Et il y a quelque chose dans sa voix. De la jalousie? Oui. Pourquoi? Il hausse les épaules. Rien. Juste fais attention. Je fronce les sourcils. Lucas? Il détourne le regard. Rien. Vraiment. Mais je sens que quelque chose a changé en lui. Les semaines passent. Et l'atmosphère dans l'appartement devient électrique. Lucas est distant par moments. Puis soudain trop proche. Il me touche plus souvent une main sur l'épaule. Un genou contre le mien sur le canapé. Il pose des questions sur ma vie amoureuse avec une curiosité presque obsessive. Il est comment? Antoine? Demande-t-il un soir. En découpant des légumes pour le dîner. Gentil. Drôle. On s'entend bien. Physiquement? Je ris. Pourquoi ça t'intéresse autant? Il rougit légèrement. Simple curiosité. Mais ce n'est pas simple. Je le vois dans ses yeux. Quelque chose bouillonne. Un soir, je rentre tard d'un rendez-vous avec Antoine. On s'est embrassé. C'était bien. Normal. Mais quand j'ouvre la porte, Lucas est assis dans le noir. Une bouteille de whisky à moitié vide devant lui. Ça va, je demande. Inquiet. Il me regarde longuement. Non. Qu'est-ce qui se passe? Il se lève. Vacille légèrement. Je supporte pas l'idée que tu sois avec quelqu'un d'autre. Mon cœur s'arrête. Lucas? Je sais que je suis pas gay. Je sais que c'est con. Mais depuis que j'ai su, je peux pas m'empêcher de penser à toi. Tout le temps. Je m'approche lentement. Qu'est-ce que tu ressens exactement? Il ferme les yeux. De la jalousie. Une putain de jalousie. Quand je t'imagine avec lui, ça me rend malade. Je pose une main sur son bras. Lucas? Regarde-moi. Il ouvre les yeux. Et pour la première fois, je vois la confusion. La peur. Le désir. Je t'aime depuis toujours. Dis-je doucement. Mais je ne veux pas que tu te forces. Que tu te perdes. Il secoue la tête. Je me perds déjà. Sans toi. Puis il fait ce que je n'aurais jamais osé espérer, il m'embrasse. C'est maladroit. Hésitant. Mais réel. Ses lèvres tremblent contre les miennes. Je réponds. Doucement. Avec toute la tendresse accumulée pendant des années. Quand on s'écarte. Il a les larmes aux yeux. Je sais pas ce que je suis. Mais je sais que je peux pas te perdre. On ne parle pas de sexualité ce soir-là. On parle d'amour. De peur. De vérité. Les jours suivants sont un tourbillon.
Lucas arrête de voir des filles. Il veut comprendre. On passe des nuits à parler. À se toucher timidement une main dans les cheveux. Un front contre un front. Il lit des livres sur la fluidité sexuelle. Il pleure parfois. J'ai peur de ce que diront mes parents. Mes amis. Tu n'as pas à leur dire tout de suite. Je réponds. Prends ton temps. Mais la société française, même à Paris, n'est pas toujours tendre avec ceux qui sortent des cases. Un jour, un ancien ami de Lucas nous voit marcher main dans le marais. Le lendemain, les messages fusent. C'est vrai que t'es devenu pédé. T'as retourné ton coloc. Lucas lit les messages. Le visage fermé. Il ne répond pas. Le soir, il boit trop. Peut-être qu'ils ont raison. Peut-être que je suis juste confus. Je souffre. Terriblement. Tu regrettes? Il me regarde. Les yeux rougis. Non. Jamais. Mais c'est dur. Puis vient le pire. Son père appelle. Il a entendu des rumeurs. Si c'est vrai. Ne reviens plus à la maison. Lucas raccroche. Brisé. Il pleure dans mes bras comme un enfant. C'est là que je comprends la profondeur de son sacrifice. Il choisit. Moi. Nous. L'hiver arrive sur Paris. Froid et impitoyable. Lucas et moi naviguons dans cette nouvelle réalité. Fragile comme du cristal. Il ne se définit toujours pas comme gay, je t'aime. Toi. C'est tout ce que je sais, et je respecte ça. Mais les regards dans la rue. Les murmures. Les amis qui s'éloignent tout pèse. Un soir de décembre, nous nous disputons pour la première fois. Il a vu Antoine m'envoyer un message ou un simple « ça va » après notre rupture. Lucas explose. Tu lui manques encore? Non. On a arrêté à cause de toi. Parce que je t'ai choisi. Peut-être que tu aurais dû choisir lui. Au moins il est clair sur qui il est. Les mots me frappent comme des coups. Je pleure. Tu crois que c'est facile pour moi? Te voir douter tous les jours? Avoir peur que tu changes d'avis? Il se fige. Réalise ce qu'il vient de dire. Pardon. Je suis désolé. Je suis terrifié. On se réconcilie dans les bras l'un de l'autre? Comme toujours. Mais la graine du doute est plantée. Puis vient le drame. Lors d'une soirée de Noël chez des amis communs. Un ancien pote de Lucas. Ivre. Nous insulte ouvertement. Regardez les deux pédés. Lucas? T'as vraiment retourné ta veste pour un mec? La pièce se fige. Lucas se lève. Blême. Ferme ta gueule. L'autre rit. Quoi? Tu vas défendre ton petit copain maintenant? Lucas frappe. Un seul coup. Le sang gicle. La soirée tourne au chaos. On nous met dehors. Dans la rue. Sous la neige. Lucas tremble. Pas de froid. De rage. De honte. Je suis désolé. Murmure-t-il. Non. Tu m'as défendu. Il me regarde. Les yeux brillants. Je t'aime. Plus que tout. Cette nuit-là. Sur le toit de notre immeuble. Sous les flocons qui tombent doucement.
Il me demande pardon pour toutes les années de moquerie. De douleur. Il pleure. Je pleure. Paris scintille en dessous de nous. Indifférente et magnifique. Je ne sais pas qui je suis devenu, dit-il. Mais je sais que je ne veux plus être celui que j'étais. Je l'embrasse. Longuement. Tendressement. Le printemps arrive. Lucas perd beaucoup d'amis. Mais en gagne de nouveaux dans la communauté. Dans nos cercles littéraires. Il écrit un article anonyme sur son parcours. Sur la fluidité. Sur l'amour qui dépasse les étiquettes. Il est publié. Les réactions sont partagées, certains applaudissent le courage. D'autres accusent de trahison. Sa famille finit par l'appeler. Sa mère pleure au téléphone. Reviens nous voir. On t'aime. Pas d'acceptation totale. Mais un début. Un soir de mai. Sur ce même toit où tout a basculé. Lucas s'agenouille. Pas avec une bague trop tôt. Trop cliché. Juste avec ces mots. Samuel. Je ne sais pas ce que l'avenir nous réserve. Je ne sais pas comment me définir. Mais je sais une chose, je veux passer ma vie avec toi. Pas malgré qui tu es. À cause de qui nous sommes. Ensemble. Je pleure. Il pleure. Paris nous regarde. Ce n'est pas une fin parfaite. Il y aura encore des doutes, des regards, des combats. Mais c'est une fin humaine. Une fin où l'amour, fragile et imparfait, triomphe de la peur. Parce qu'au bout du compte, Lucas n'était pas mon coloc hétéro qui me ridiculisait. Il était l'homme qui, en me découvrant vraiment, s'est enfin découvert lui-même. 1 an plus tard, nous marchons encore dans les rues du Marais. Main dans la main. Lucas porte désormais un petit pins arc-en-ciel discret sur son sac. Il n'en parle pas beaucoup. Mais il le porte fièrement. Il a perdu son père pas mort, mais coupé les ponts définitivement après une dernière dispute homophobe. Ça le hante encore. Les nuits où il fait des cauchemars. Je le serre contre moi jusqu'à ce qu'il se calme. J'ai publié un recueil de poèmes inspirés de notre histoire. Dedans. Un poème s'intitule « Le rire qui blessait ». Lucas l'a lu en pleurant. On a déménagé dans un appartement plus grand. Avec vue sur la Seine. On reçoit des amis et des couples gays. Des hétéros ouverts. Des gens comme nous. Entre deux mondes. Parfois. Des passants nous regardent de travers. Parfois. Des adolescents nous sourient. Paris est ainsi, cruelle et généreuse à la fois. Un soir d'été. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT. Lucas prend la parole pour la première fois. Sa voix tremble. Mais il parle. De son parcours. De ses erreurs. De l'amour qui l'a sauvé. Je suis dans la foule. Les larmes aux yeux. Fier. Tellement fier. Il descend de l'estrade. Me trouve. M'embrasse devant tout le monde. Je t'aime. Murmure-t-il. Je t'aime aussi. Ce n'est pas un conte de fées. C'est une histoire vraie. Avec des cicatrices. Des doutes. Des larmes. Mais c'est notre histoire. Et elle vaut la peine d'être vécue.